Мына ниндәй матурлыҡ. Әҙ генә алыйм әле. Башҡортостан, ҡайҙа һин? Быларға да был ерләре яҡын. Беҙгә йыраҡ булһа ла. Шәбәйме? Әҙ генә туҡтыйм, ана фермер малларын ҡыуа машинала. Ана ферма. О, мында. Бер әҙ генә поснимаю. Травалары шундай йомшаҡ, думал, болотоға провалился мин. Шулай мына. Кешедә машина ауылға ҡайта. Ямғыр сибәлей. Ай, ни матурлыҡ, әйме. Контент инде загружать буду, һеҙгә күрһәтәм. Шулай йөрөргә тура килә инде мына шуны ерләрҙә дә. Өйҙә ултырып тик кенә булмай бит инде. Ну, мына мында эш булһа килер инем мына мында колхозда. Ана мал. Мал да ҡарар инем. Какая разница? Шулай. Ауылдан инде беҙ. Мал сауа беләм инде. Шулай. Ну, мында аппарат, наверное, доит. Дойные коровы. Шулай. Мына телефон или фотоаппарат шәп булһа, вообще было бы, да, это классно. Ну, то, что есть инде, Аллаға шөкөр, анысына да.